Senina ras turang, guna menaken kebaktinta, sipuji Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 249, siendeken kari ayat 1 ras si pelimaken. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Tapi nina Jesus man ajar-ajarNa e, "Engkai maka kam mbiar? Kurang kal tuhu kinitekenndu." Jenari keke Jesus, isergangNa angin minter ras gelumbang ndai, e maka enggo seh kal tenengna. Matius 8 ayat 26. Mari ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 181 ayat 2 ras 3. Ertoto kita i bas pandemi COVID-19 ras kita ertoto. Tuhan Dibata, labo kami ermedu-medu, tetap erlebuh arah pertoton kami man baNdu, o Tuhan. Tek kami maka kerina kegeluhen doni enda lit i bas otoritas Dibata, janah kerina enda banci idalani kami pe la lit sitik pe si la teridah i lebe-lebe Tuhan. Tuhu-tuhu melala kal kiniseran si inanami kami i bas doni enda, Tuhan. Mekuah ateNdu, o Bapa, berekenlah serpang pulah, bahanlah doni enda banci mulihi lit i bas ketenengen, terbebas i bas virus corona si genduari ngerimrim kegeluhen kami. Alemi kami bas dosa-dosa kami, Tuhan, i bas Yesus Kristus ertoto kami. Amin. Rende ka kita Kitab Ende-endenta nomor 364 ayat 1 ras 2. Si jadi ogen e mekap Markus 1 ayat 4 seh 11. Markus 1 ayat 4 seh 11. Dahin Johanes Peridiken. Sue ras si tersurat e, reh me Johanes Peridiken ku taneh si mesawang. Iperidikenna kalak janah ipesehna berita i bas Dibata nari nina, "Jeralah, maka kam iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." E maka kerina jelma i taneh Judea ras i kota Jerusalem reh megiken Johanes. Iakukenna dosana janah iperidiken Johanes ia i bas Lau Jordan. Paken Johanes e mekap jubahna i bas mbulu unta nari. genditna i bas kuling-kuling nari, nakanna labang ras tengguli kerangen. Ikatakenna pe man kalak ndai nina, "Reh me sekalak si lebih erkuasa asangken aku. Mungkuk ngosari tinali sepatuna pe aku la metunggung. Aku mperidiken kam alu lau, tapi Ia pagi mperidiken kam alu Kesah Si Badia." Ndarat kenca Jesus i bas lau nari, rempet idahna langit talang, janah Kesah Si Badia nusur ku babona bagi nderapati. Terbegi pe sora i Surga nari, "Kam kap AnakKu si Kukelengi, Kam kap si ngena ateKu." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, o Dibata, sebab i bas lias ras perkuah ateNdu, o Tuhan, enggo ka itaruhkenNdu kegeluhen kami ku bas tahun si mbaru, i bas tahun 2021 enda. Seh asa genduari kami lit i bas mejuah-juah erkiteken pengarak-ngarak Dibata. I bas kebaktian minggu kami sendah, Tuhan, tole ka kami megiken kataNdu. Ngerana Kam, o Bapa, kami enggo sikap guna megiken pedahNdu, janah bereken man kami kengasupen guna megikenca bage pe ras ndalankenca. I bas Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas wari Minggu si sendah, renungen e me kap ibuat i bas Masmur 29 ayat 1 seh 11. I bas Masmur 29 ayat 1 seh 11. Sora Tuhan i bas angin kalisungsung. Masmur Daud. Pujilah Tuhan, o si nasa nggeluh i Surga. Pujilah kemulian ras kuasaNa. Pujilah gelar Tuhan si mulia, erjimpuh i adep-adepen si badia, tupung icidahkenNa bana. Sora Tuhan erlenggur i babo lawit, soraNa ergeruhguh i datas lau. Sora Tuhan dem gegeh, sora Tuhan dem kuasa. Sora Tuhan menggelken batang-batang kayu, aminna pe batang cemara Libanon. Deleng Libanon lompat-lompat ibahanna, desken anak lembu. Deleng Hermon mengkat-engkat desken anak banteng. Sora Tuhan erbahanca kilap erkinar. Sora Tuhan erbahanca taneh mesawang mugur-ugur. Gurun Kades ibahanna mundu-undu. Sora Tuhan ngugur batang kayu i kerangen, erbahanca bulung-bulung nartaren. I bas rumah Dibata bangsaNa ersurak, pemuliakenlah Dibata. Tuhan erkuasa i babo banjir si mbelin. Ia merentah rasa lalap seh rasa lalap. Tuhanlah si mere gegeh man bangsaNa, mereken dame arah pasu-pasuNa. Selamat tahun baru man banta kerina perpulungen. Tetap kita ermeriah ukur, sebab seh ku bas tahun si mbaru enda, tergejap tetap man banta pemasu-masun Dibata i bas kegeluhenta, maka banci denga kita lit i bas mejuah-juah seh ku bas paksa enda. Terpuji gelar Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, i bas minggu si peduaken, i bas tahun si mbaru enda, bengket kita ku bas Minggu Epipanias. Minggu Epipanias e mekap encidahken kemulian Tuhan. Sendah i bas Masmur 29 icidahken kemulian Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, melala cara kalak si erkiniteken i bas ia nggejapken kerna kinimbisan kuasa Tuhan. Salah sada banci sigejapken e mekap arah tinepa Dibata. Adi berkat kita ku Danau Toba, sitatap danau bage pe ras deleng-deleng si lit i je, takjub kita. Takjub kita indahnya ciptaan Tuhan. Bage bas pusuhta, penggejapenta. Bage pe i bas Masmur 29 enda, pemasmur nggejapken tuhu mbelin, tuhu luar biasa, tuhu agung dan sungguh mulia Tuhan itu. Pemasmur encidahken rasa kagumnya, rasa takjubnya akan kemahakuasaan Tuhan si idahna arah tinepa Tuhan, si idahna arah ciptaan Tuhan. Kemulian Tuhan teridah i je. Mulia. Kai kin padanan arti mulia, agung? Banci ka pe ikataken akbar. Adi akbar ningen e besar, luar biasa. Masmur ngidah kuasa Tuhan e sungguh besar, sungguh agung, sungguh mulia, sungguh luar biasa. Enda icidahkenna maka nina Tuhan e ngerana arah tinepana. Setuhuna, adi sitatap deleng, sitatap lawit, lit je sora Tuhan. Lit sora Tuhan ngerana man banta, tapi memang la sibegi arah cuping. Bagi kita ndai natap Danau Toba, teridah arah keindahan Danau Toba, Tuhan berbicara, "Inilah Aku. Inilah Aku, Sang Pencipta." Seakan-akan waktu kita menatap Danau Toba, terbegi je sora Tuhan melalui indahnya danau itu. "Inilah Aku, Sang Pencipta. Aku sanggup menciptakan keindahan danau ini." Seakan-akan bage lit sora Dibata ngerana. Tapi Ia ngerana arah ciptaannya. E maka ndai i jenda pemasmur enda ngataken, "Sora Tuhan," nina. Sora Tuhan e lit i bas tinepana. Erlenggur, sora Tuhan erlenggur i babo lawit, ergeruhguh i datas lau. Adi sinen bas laut-laut yang punya gelombang besar, si ketinggian gelombangna banci ratusan meter tingginya, mungkin i Indonesia la lit bage, tapi banci sinen bas YouTube, laut itu bisa bergelombang tinggi i daerah-daerah si negara-negara si deban, je kita takjub, "Ih, kok banci laut e banci bage? Luar biasa." Oke. Kapal si galang pe banci banna tenggelam. Oke. Je Tuhan ngerana, "Aku erbanca. Aku nepasa laut enda." Sungguh luar biasa. Banci reh linur, reh gempa, maka batang-batang kayu banci penggel, deleng pe banci terangkat. Adi menurut kesaksian temanta, asum terjadi gempa i Nias, rumah banci ndabuh ku taneh. Lanai idah atap rumah e, taneh e terbelah. Laut kering. Deleng pe banci mengkat-engkat nina, deleng e pe banci ku das ku teruh. Setuhuna je Tuhan berbicara, "Enda Aku, Dibata. Maka kekuasanKu mbelin. Aku erkuasa nandangi doni enda. Ise pe la ngasup pengadisa. Ise pe la ngasup ngambatisa." E maka ngidah si kerina hebatna pendahin Dibata i bas tinepa e. Banci e kerina jadi. Jem idah Masmur, Tuhan itu luar biasa. E maka, iajukna, iundangna, maka marilah kita memuliakan Tuhan, karena Tuhan itu besar, Tuhan itu agung, Tuhan itu luar biasa. Marilah kita memuliakan Tuhan. Adi sinen bas ayat 1 ndai, "Pujilah Tuhan, o si nasa nggeluh i Surga," nina. La manusia ngenca iundang pemasmur muji Tuhan. Labo tinepa si lit bas doni ngenca si iundang Masmur muji Tuhan, tapi si i Surga pe nina. Si nasa nggeluh, si i Surga pe kerina muji Tuhan nina. Kerina enda banci igejapken pemasmur erkiteken sada ngenca palasna. Sada ngenca palasna erbanca Masmur ngasup ngejapken kemulian Tuhan, keagungan Tuhan, kemahakuasan Tuhan, sada ngenca dasarna e mekap Tuhan e mekap pencipta. dunia dan segala isinya, Dialah yang mengadakan, Dialah yang menyelenggarakan, dan Dialah yang menentukan kehidupan semua ciptaan-Nya. Melala i bas doni enda ilmuwan-ilmuwan si bas perdalanen sejarah doni, orang-orang yang hebat, orang-orang yang luar biasa, orang-orang yang jenius, orang yang pintar. Erkiteken kepintarannya, ia enggo mereken melala kiniulin man manusia. Tapi mon-monlah kita sadar bahwa di balik ia ngasup enggo banci erbahan karya yang hebat e, ternyata dia mengakui bahwa di balik kehebatan yang dia miliki, semua itu adalah karena kehebatan Tuhan. Robert Boyle, ia e me kap perintis sekalak ilmuwan kimia modern. Michael Faraday, penemu daya listrik dan generator listrik. Isaac Newton, ilmuwan penemu hukum gaya berat. Louis Pasteur, ia me sekalak ilmuwan si menemuken kerna bakteriologi. Johannes Kepler, astronot yang luar biasa. Kalak enda orang-orang hebat. Kalak enda orang-orang pintar. Kalak enda orang-orang jenius. Enggo melala hasil karyana mereken kiniulin man manusia. Tapi kai kap nina? Johannes Kepler ngerana nina, i bas sada wawancara nina, "Semua yang bisa kulakukan ini adalah karena Yesus Kristus," nina. Ia orang hebat, orang pintar, tapi dia mengaku hebatnya adalah karena Yesus Kristus. Isaac Newton, ia pe pernah ngataken maka nina, "Semua yang kulakukan bisa bermanfaat bagi dunia itu karena doa saya," nina. Labo katakenna karena kehebatan saya, tapi karena doa saya. Iakuina makana banci berhasil ia i bas penemuanna itu karena doa kepada Tuhan. Samuel Morse, ia sekalak ilmuwan penemu telegram dan sandi Morse. Kai nina? "Hanya Tuhan yang menopang aku, sehingga aku bisa menjadi berkat bagi dunia," nina. Kalak enda orang-orang terkenal, orang-orang pintar, orang hebat, tapi pintar, hebat pe ia, ia tetap mengakui kepintarannya itu adalah pemberian Tuhan. Jadi, arah kebeluhen e je ia ngerana kerna Dibata. La ia menyombongkan diri. Bagi lawit ndai, ergelumbang lawit je teridah sora Tuhan. Ergeruhguh deleng je teridah kinimbisan Dibata. Indahnya Danau Toba di sana ada suara Tuhan, "Inilah Aku Sang Pencipta." Bagi kalak-kalak jenius ndai, ilmuwan-ilmuwan ndai, ipujina Tuhan arah kai si banna bage. Suara Tuhan yang diagungkannya arah kai si bahanna. Keberhasilenna e, arah keberhasilenna e je teridah man bana enda perbahanen Dibata. Kita enda kerina me tinepa Tuhan. Kerina kita tinepa Tuhan. Sura-sura Tuhan arah kita tergambar je kemulian Dibata. Sura-sura Tuhan arah kita teridah keagungannya. Sura-sura Tuhan melalui kita termasyur namanya. Deleng pe ngasup ersaksi kerna Dibata, lawit pe ngasup ersaksi kerna Dibata. Kita kai si banci sisaksiken kerna Dibata? Memang kita labo ilmuwan. Memang kita mungkin labo orang jenius. Kita memang bukan orang sepintar para ilmuwan-ilmuwan ndai. Tapi arah kerina tinepa Dibata e, je teridah kemulian Tuhan. Arah perik si erpagi-pagi rende, je pe enggo teridah kemulian Tuhan. Matawari pultak, perik-perik, rende-rende, pujina Tuhan. Angin pe erpagi-pagi e rembus. Rembus angin, embusna sinuan-sinuan, erkiteken angin ndai sinuan ndai, bulung-bulung landek-landek kerina. Rembus angin landek-landek kerina bulung-bulung ban angin ndai. Pujina Tuhan. Kerina arah si lit i bas ia, ipujina Tuhan. Si kitik ras si mbelin banci muji Tuhan. Arah lau maler, arah angin si rembus, arah sora perik, arah apai pe banci muji Tuhan. E maka sendah nina ndai, bagi temanta nina ndai ngatakenca, "Pujilah kemulian ras kuasa Tuhan." Endam pendilo Masmur arah katana ndai, "Pujilah Tuhan, o kerina tinepa," nina. Kita pe tinepa Tuhan. Kai si banci situriken arah dirinta kerna Tuhan? Bas doni enda memang mekatep lit jelma tujun geluhna labo guna memuliakan Tuhan. Tapi lit jelma tujun geluhna e mekap memuliakan dirinya sendiri. Ipakena gegehna e gelah banci ia ipehaga. Ipakena kerina si lit i bas ia e gelah banci ia terpuji. Tapi labo tujunna guna muji Tuhan, tapi gelah ia si ipuji. Kedungenna jadi me ia kalak si meganjang rukur, labo jadi kalak si meteruk rukur i lebe-lebe Dibata. Enda me pendilo Tuhan man banta i bas tahun baru enda, bas Minggu Epipanias enda. Teridahlah kemulian Tuhan nina bas Minggu Epipanias. Endamlah ate Dibata teridah i bas dirinta kerina, arah kai si lit bas kita e, mari teridahlah kemulian Tuhan. Teridahlah Tuhan itu agung, Tuhan itu adalah mulia, Tuhan itu besar, Tuhan itu luar biasa. Maka terbegi sora Tuhan ngerana arah kegeluhenta kita tinepana. Amin. Mari ras kita ertoto. Arah kataNdu sini isaksiken pemasmur Tuhan, kami pe nggejapken maka kami pe iajuk guna memuji, memuliaken Kam selaku tinepa, selaku si mada, selaku si ngaturken, selaku si menentuken kegeluhen i doni ras i Surga. E situhuna sura-sura Tuhan man kami, maka kami itepa. Pedauh bas kami nari perukuren si meganjang, Tuhan. Pedauh bas kami nari la ndarami kemulian guna diri kami, tapi kemulian hanya guna Tuhan saja. Bahanlah sora Tuhan terbegi arah kesaksin kegeluhen kami sekalak-sekalak kerinana. I bas Yesus Kristus ertoto kami. Amin. E maka, mari siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras kerina melaskensa. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari sikataken bujur man Tuhan, sisehken persembahenta. Kata Dibata si jadi palas, Pilipi 4 ayat 19. Dibatangku si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Yesus, mereken kerina keperlun geluhndu. Mari ras kita rende, sipuji Tuhan arah ende-endenta, 367 ayat 1 ras 2. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta ras pertoton syafaat. Ertoto kita. Tuhu iakui kami, Tuhan, maka erkite-kiteken keleng ate si mbelin bas Kam man kami. E me kap si tiap-tiap wari, tiap-tiap paksa idudurkenNdu man kami, si mereken man kami kejuah-juahen seh wari enda, i bas tahun si mbaru enda, sada ngenca si ipuji kami selaku Tuhan si mada kegeluhen kami, si ngaturken kegeluhen kami, e me kap Dibata si erkuasa i bas Yesus Kristus. Bujur Tuhan, i bas kekelengenNdu si labo erkeri-kerin, si labo pernah erleka i bas kami nari, ipersembahken kami pengataken bujur kami man baNdu, o Tuhan. Jadi kemulian, jadi pujinlah enda man baNdu i tengah-tengah kegeluhen kami, i tengah-tengah doni enda. Janah banci ka kami pe jadi alat Tuhan guna ngerana kerna sura-sura Tuhan man doni enda. Bapa si ni Surga, ertoto kami man baNdu, o Tuhan. Notoken kerina, kerina anak-anak Tuhan. Kerina kami perpulungen i bas Geria Martubung enda, bage pe kerina perpulungenNdu i bas GBKP ras kerina anak-anak Tuhan i japa pe, si tetap erpengarapen, si tetap erpengendes ras ernalem nandangi kuasa Tuhan. Tuhan, tetaplah jujuri anak-anakNdu kerina alu kuasaNdu, si lit i bas keadaan sakit, pepalemNdu Bapa, si lit i bas kecedan ate, iapuliNdu, si lit i bas perbeben, bereken penampat serpang pulah, si lit i bas paksa meriah ukur pe, bas keriahen e pe ipujina Tuhan. Bapa, ertoto kami, mejuah-juahlah kami tetap mentasi tahun si mbaru enda. I bas pandemi si langa erkedungen, lit kekhawatiren, tapi ernalem kami man Tuhan, Tuhan si engkawali kami gelah tetap kami sehat ras mejuah-juah ras kerina keluarga kami. Ertoto kami, Tuhan, berekenlah man kami tetap kecukupen guna keperlun nggeluh. I bas kami ndahiken pendahin kami, Dibata si masu-masu, ertambah rejeki kami kerina. Bage pe kiniteken kami man Tuhan, ula bene, ula kurang, tapi ertambah-tambahlah subuk i bas paksa meriah, bage pe i bas paksa lit perbeben, ertambah-tambahlah tetap kiniteken kami man baNdu, Tuhan. Sebab tek nge kami, labo pernah Dibata nirangken kami erkiteken kekelengenNa si mbelin man kami. Tuhan, ertoto kami pe nandangi kekelengen kami si nggejapken pemasu-masun Dibata simpar i tengah-tengah kegeluhenna sada jabu. Keluarga serayanNdu, pertua kami, Bapa Kalisa Ginting sada jabu, ngejapken pemasu-masun Dibata. Ingetna Tuhan, ipersembahkenna sada bagin pemere Dibata si lit bas ia ku gereja, guna ndukung pelayanen gereja Tuhan. Pasu-pasu keluarga serayanNdu, mejuah-juah, sehat-sehat ia kerina, tambahi rejeki, jenari tetaplah ipebelin ia i bas kiniteken man baNdu saja. Totoken kami pe kerna orang tua, Karo Kalisa si genduari lit i bas pemulihen kesehaten pe, campur tan Tuhan tetap erdahin i bas tiap pengobaten si ialokenna, gelah banci ia sehat. Bapa si ni Surga, ertoto kami pe, e me kap nandangi bangsa ras negara kami, Tuhan. Bapa, tuhu erkiteken pandemi enda, tiap-tiap wari ialoken kami berita maka memang pandemi enda tuhu-tuhu mempengaruhi kerina dampar kegeluhen kami. Tuhan, pengarapen kami, Tuhan mereken serpang pulah. Kerina upaya si enggo ilakoken guna mpengadi virus enda ras guna mematiken virus enda tetap iupayaken. Pasu-pasu Tuhan, maka doni tinepaNdu enda banci mulihi lit i bas keadaan normal bagi si ndube. Ajari kami manusia guna muat sada hikmah si mehuli di balik kai si terjadi enda, maka kami enda labo kai pe ibandingken ras kinimbisan Tuhan, gelah tetap kami ermeteruk rukur ras tetap kami mpermuliaken Kam segedang-gedang geluh kami. Enda me pertoton kami, o Bapa, i bas Kristus Yesus ertoto kami. Amin. Mari rende ka kita Kitab Ende-endenta 286 ayat 3 ras 4. Mari ertoto kita bagi si niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras kerina, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin." Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah, Syalom, selamat tahun baru man banta kerina.